Bergþór fór heim til Halls. Heitur og blessaður dagur í dag. Guði sé lof fyrir hann, segir Hallur. Mér virðist þú þungur í skapi, vinur, segir hann, þá Bergþór heilsar. Það veldur manni áhyggjum þegar skyldur eru aldrei sammála og vilja aldrei gefa frelsinu sannleikanum með réttlætni og rúm í hjarta sínu, segir Bergþór. Við erum þó börn sama föður og þráum frelsi og réttlætni. Þó að við eigum erfitt með að muna því öðru, þá það eign sem við eigum en við erum rændir henni. Þú ert á förum ungi maður, segir Hallur, og þarft áfram að ganga golf. Minn sjóndundahringur er þröngur eins og þú sérð, en þín eru lífur og stór. Og þú átt eftir að ráða ofur miklu, og ef höfur til og hjarta hlýður þeim alfögur, sem allt hefur skapað og öllu stjórnað. Þá munu afkomendur þínu hljóta blessun að þínu ráðstjórnum. En myndum er það að þegar þú kemur á bláu eyjuna, en það verður ekki bráðlega, að ofsækja aldrei kristna menn sem fyrir verða þar, eða sýna þeim ójöfnuð eða svipta þá frelsi, þrátt fyrir andstreymi og erfiðleika sem ég sé að þú átt eftir að mæta. Hverjir eru þeir erfiðleikar, segir Bergþór. Trúir þú mér ef ég segi þér það, segir Hallur. Já, svarar Bergþór, af því að ég hef þreifað á því að þú hefur sagt mér satt. Þú munt kynnast konu í fyrstu ferðinni héðan og fara með hana til bláu eyjunar og eignast með henni son sem mun verða mikill maður en skammlífur. Þú munt fara til Suðurlanda og dvelja þar lengri tíma en nokkur ætlar þér líf til, og það verður tíminn sem sviptir þig þessari konu. Frá Suðurlöndum muntu koma með konu, með henni muntu eignast son sem verður banamaður sonar fyrir konu þinnar. Sá fyrrnefndi mun verða dáður af afkomendum fyrir hreysti, en ógæfu maður verður hann á meðan hann lifir. Þegar fer að síga á seinni hluta ævi þinnar, þá fer þrá þín að vakna til þess staðar þar sem vagga þín stóð, og myndu með það að láta fletja þig þangað. Þú mynd hafa nóg efni til þess, en á síðasta áfanga ævinnar þrá allir æskustöðvar sínar. Láttu þér andum líkamann sem þú hefur fengið að láni, og láttu leggja hann í skaut þeirra móður sem hefur fætt þig og glatt og hefur gefið okkur sitt margbreytilega líf og starf, sérstaklega þeim sem hafa fengið að njóta frelsis og gleði, því að sorgin á seinustu ævi árunum er sem daggarperlur fyrir sól.